Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-28 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan mengupas ayat yang ke-69. Ayat yang ke-69 dari surah Al-Ahzab, dan tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah tafsir yang disusun oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir, untuk tuan-tuan dan puan-puan jadikan ia sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Dan juga seperti biasa dalam majlis ilmu ini, ianya terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang kita tengah kupas, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus buka mikrofon dan tanyakan soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan-soalan yang lain yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita kupas, boleh tuan-tuan dan puan-puan tanyakan soalan itu nanti di akhir pertemuan. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, iaitu surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan ia boleh kita jumpai di dalam Mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan, iaitu qada dan qadar Allah, juga berserah diri kepada syariat, iaitu agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Ini ayat yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Al-Ahzab ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina adzaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'indallahi wajiha. Dan ayat yang insya-Allah kita kupas ini, ia berkaitan dengan satu perkara yang pada masa ini selalu kita dengar, pada masa ini selalu kita tengok beritanya, pada masa ini kita selalu ditakut-takutkan dengan perkara-perkara tersebut, kebimbangan kita akan tersebarnya perkara tersebut pada masyarakat kita, pada ahli keluarga kita, khususnya pada anak-anak kita. Perkara seperti ini adalah satu perkara yang telah banyak terjadi. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini bahwa perkara seperti itu telah pun terjadi ke atas seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, ke atas nabi yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, keadaan di mana ada orang-orang yang melakukan perbuatan-perbuatan buruk, nak membuli nabi dengan ucapan, dengan perbuatan, dengan perkara-perkara buruk yang mereka lakukan kepada para nabi dan rasul. Utamanya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang
sesuatu yang terjadi pada Nabi Musa. Kita baca ayat ini dan kita tengok bagaimana kupasan yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir dan apa pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil, apa hikmah-hikmah dari peristiwa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Quran ini, ceritakan kepada Rasulullah, ceritakan kepada para sahabat, ceritakan kepada kita semua orang-orang yang beriman. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la takunu, janganlah kamu semua menjadi, la takunu, janganlah kamu semua menjadi." La di dalam ayat ini bermaksud jangan, takunu dimulakan dengan huruf ta yang bermaksud engkau, bermaksud kamu. Kemudian kata kerjanya diakhiri dengan huruf waw, atau apa yang kita nampak di sini waw dan alif, menunjukkan bahwa larangan ini tertuju kepada orang ramai. La takunu, janganlah kamu semua menjadi ka, seperti alladzina, orang-orang yang, kalladzina, seperti orang-orang yang, azau, perkataan aza yu'zi bermaksud menyakiti. Perkataan aza yu'zi bermaksud menyakiti. Perbuatan menyakiti ini boleh jadi menyakiti secara fisikal, boleh jadi juga seperti yang ada di dalam kisah yang nanti dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir, ia adalah satu bentuk menyakiti dengan kata-kata, menyakiti dengan menyebarkan tuduhan yang tak betul. Dan boleh jadi menyakiti seseorang dengan kata-kata, dengan ucapan lebih besar kesannya dibandingkan dengan menyakiti seseorang pada tubuh badannya. Maka Allah Subhanahu wa taala seru tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu wa taala seru kita semua agar kita semua tidak menjadi seperti orang-orang yang azau, telah menyakiti. Perkataan aza yu'zi bermaksud menyakiti dan ada waw dengan alif di akhir perkataan azau, menunjukkan bahwa perbuatan ini dilakukan oleh satu kumpulan, bukan oleh satu orang. Dilakukan oleh satu kumpulan. Sekumpulan orang menyakiti Nabi Musa alaihi salam. Azau Musa. Mereka menyakiti Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Fa bermaksud lalu. Fa bermaksud maka. Kemudian barra'a. Barra'a bermaksud membersihkan. Barra'a menyucikan. Barra'a, barra'ahullah. Perkataan hu bermaksudnya menyucikannya. Allah menyucikannya. Menyucikan Nabi Musa. Membersihkan Nabi Musa. Mimma, dari apa? Dari apa yang? Qalu, mereka katakan. Perkataan qalu juga sama seperti perkataan azau tadi. Diakhiri dengan waw dan alif menunjukkan bahwa perkara ini bukan dilakukan oleh satu orang, tapi ia adalah satu perbuatan buruk, perbuatan menyakiti, perbuatan mencaci yang dilakukan oleh sekumpulan orang-orang tertentu. Dan fenomena seperti itu yang kita bimbangkan, perkara seperti itu yang kita risaukan terjadi pada ahli keluarga kita, terjadi pada anak-anak kita, terjadi dalam masyarakat kita. Berkumpul untuk menghina, untuk menyakiti orang-orang tertentu. Perbuatan yang boleh menyebabkan kesan yang dihasilkan oleh perbuatan tersebut lebih besar dibandingkan kesan perbuatan menyakiti secara fisikal. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ketika mengupas ayat ini, beliau terus sebutkan satu riwayat hadis dari Al-Imam Al-Bukhari, bukan satu riwayat hadis, ada dua riwayat hadis yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir dari Al-Imam Bukhari, dan Al-Imam Al-Bukhari riwayatkan hadis ini dengan dua periwayatan. Satu
periwayatan yang ringkas, dan satu lagi periwayatan yang terperinci. Dan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mulakan dengan menyebutkan riwayat pertama, yaitu riwayat yang ringkas. Beliau mengatakan Al-Bukhari, itu Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan di dalam kitab hadisnya berkaitan dengan tafsir ayat ini, ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyeru orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu semua menjadi seperti orang-orang yang telah menyakiti Musa, seperti orang-orang yang telah menyakiti Musa dengan lisan mereka, seperti orang-orang yang telah mencaci Nabi Musa, fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Meskipun kemudian Allah Subhanahu wa taala memuliakan nabinya, memuliakan rasulnya dengan membersihkan Nabi Musa dari tuduhan-tuduhan yang mereka lontarkan kepada Nabi Musa, dari tuduhan-tuduhan yang mereka lemparkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Musa kana rajulan hayyiyan, wa dzalika qauluhu ta'ala." Sesungguhnya Musa adalah seorang lelaki yang sangat pemalu, dan itu adalah maksud dari apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat 69 yang tengah kita kupas ini. Ayatnya menceritakan tentang keadaan Nabi Musa sebagai seorang yang pemalu. Lalu, apa kaitannya antara sifat Nabi Musa sebagai seorang yang pemalu dengan orang-orang yang suka menyakiti dia dengan ucapan, dengan lisan mereka, dengan menyebarkan berita palsu untuk memburuk-burukkan Nabi Musa? Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan riwayat yang kedua dari hadis ini dengan lebih terperinci. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, beliau menyebut hadis ini secara ringkas pada bab tersebut, dan kemudian Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkannya lebih terperinci dalam bab kisah para sahabat Nabi dengan sanad yang sama daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Lafaz hadis ini boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai di dalam nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Lafaz hadis yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agak panjang, maka kita akan terus baca terjemahannya sahaja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Musa adalah seorang lelaki yang sangat pemalu dan menutupi tubuh badannya. Artinya, sentiasa berpakaian dengan pakaian yang sempurna menutupi aurat. Dan bukan sahaja menutupi aurat, bahkan lebih dari apa yang wajib. Seperti keadaan kita selalunya. Meskipun aurat lelaki misalnya pada dalam syariat kita, artinya antara pusat dengan lutut, tapi tidak akan kita keluar rumah hanya memakai kain sarung sahaja, berarti kita pun pada hakikatnya memakai pakaian yang lebih dari sempurna dalam menutup aurat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Musa, dan kita tahu bahwa Nabi Musa hidup di dalam masyarakat yang asalnya dahulu adalah orang yang tidak suka memakai pakaian dengan menutup yang sempurna. Jika kita tengok gambar-gambar yang ada pada peninggalan-peninggalan sejarah Mesir dahulu, maka kita akan jumpai kaum lelaki hanya memakai sesuatu yang mungkin sekarang sama statusnya dengan seluar pendek. Hanya memakai pakaian seperti itu sahaja. Sedangkan Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan bahwa dia adalah seorang lelaki yang sangat pemalu dan menutupi tubuhnya dengan pakaian
tidak seperti apa yang lazim dijumpai pada masyarakat Mesir ketika itu. Bahkan Rasulullah sampai membuat satu perumpamaan dengan mengatakan tidak kelihatan sedikit pun daripada kulitnya. Dia tidak bermaksud tidak kelihatan sedikit pun daripada kulitnya, seluruh tubuh badan Nabi Musa ditutupi dengan kain. Tidak. Ini adalah satu bahasa majas untuk menunjukkan bahwa Nabi Musa benar-benar seorang yang pemalu dan berusaha semampu mungkin untuk menutupi tubuh badannya. Tidak kelihatan sedikit pun daripada kulitnya kerana sifat malu. Maka, sebagian orang dari Banu Israel menyakitinya, mengganggunya, membuli Nabi Musa dengan berkata, nah, mestilah dia ni tutup tubuh badannya macam itu kerana ada cacat pada kulitnya. Mesti ada sakit sopak ke, sakit bengkak ke, atau mesti ada penyakit yang lain yang dia sembunyikan. Kerana itulah dia selalu memakai pakaian yang menutupi keseluruhan tubuh badannya. Bayangkan, orang buat benda baik tak mengganggu mereka pun. Pakaian yang dipakai oleh Nabi Musa tidak mengganggu sesiapa pun. Pakaian yang dipakai oleh Nabi Musa tidak menyakiti sesiapa pun. Tapi jika mentaliti seseorang sudah buruk, jika perangai seseorang sudah buruk, maka dari perkara-perkara yang baik yang dilakukan oleh orang lain pun, dia boleh mencari bahagian-bahagian yang mereka jadikan sebagai perkara yang digunakan untuk menyakiti. Maka Rasulullah SAW kemudian mengatakan, Allah mahu membersihkan Nabi Musa daripada tuduhan mereka. Allah mahu membersihkan Nabi Musa daripada tuduhan mereka. Maknanya, Allah mahu tunjukkan kepada mereka bahawa tubuh badan Nabi Musa tiada apapun penyakit padanya. Tubuh badan Nabi Musa tidak ada apa-apa penyakit pun padanya. Tapi bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada mereka bahawa tubuh badan Nabi Musa bersih dari sebarang cacat. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada mereka bahawa Nabi Musa bersih, tubuh badannya tidak ada kekurangan sebagaimana apa yang mereka tuduhkan, sebagaimana apa yang mereka sebarkan secara dusta tentang Nabi Musa. Tentu kita tahu mustahil Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Musa untuk pergi keluar dalam keadaan tidak berpakaian. Mustahil Allah menyuruh Nabi Musa untuk keluar dalam keadaan tidak berpakaian. Kenapa? Kerana jika melakukan satu perkara yang buruk dengan sengaja, maka sudah tentu bahawa perkara itu jika dilakukan oleh seorang Nabi menunjukkan bahawa perkara itu tidak buruk. Melakukan keburukan dengan sengaja, jika dilakukan oleh seorang Nabi, maka sudah tentu ia bermaksud perkara itu bukan satu perkara yang buruk. Jika Rasulullah SAW melakukan satu perbuatan, maka kita akan tahu bahawa perbuatan yang dilakukan oleh Rasul itu adalah perbuatan yang kita boleh untuk melakukannya. Itu jika perbuatan itu dilakukan dengan sengaja. Tapi perkara yang terjadi tanpa sengaja tidak boleh menjadi satu asas untuk menunjukkan bahawa kita boleh buat benda itu. Sebagai contoh misalnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sering mendengar Rasulullah SAW pernah solat asar di masjid Nabi SAW 2 rakaat. Nabi solat asar 2 rakaat, kemudian salam dan pergi ke satu tempat di dalam masjid untuk duduk dan berzikir. Solat asar 2 rakaat dalam keadaan tidak bermusafir adalah perkara yang tak boleh kita lakukan. Tapi perkara itu terjadi pada Rasulullah SAW tanpa sengaja. Rasulullah terlupa. Kerana perkara itu terjadi tanpa sengaja, maka ia tidak dapat menjadi bukti dan dalil yang menunjukkan bahawa
kita boleh sholat asar 2 rakaat meskipun kita tidak bermusafir, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat 2 rakaat tanpa bermusafir. Karena jawabannya adalah Rasulullah melakukan perkara itu tanpa sengaja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan perkara itu karena lupa. Satu perkara yang terjadi tanpa sengaja, satu perkara yang terjadi karena lupa, tidak dapat menunjukkan bahwa ia adalah perkara yang boleh untuk kita lakukan dengan sengaja. Jika kita terlupa, maka keadaannya pun akan sama. Maka dalam keadaan seperti ini, mustahil Allah perintahkan Nabi Musa untuk keluar di tengah-tengah kumpulan Bani Israel dalam keadaan dengan sengaja, dalam keadaan tidak berpakaian. Maka Allah Subhanahu wa taala melakukan sesuatu yang menyebabkan Nabi Musa terlihat oleh Bani Israel dalam keadaan ternampak bahagian kulit tubuh badannya. Yang dengan demikian mereka tahu dengan yakin bahwa Nabi Musa memakai pakaian yang sempurna menutupi tubuh badannya, bukan karena cacat, bukan karena penyakit, tapi karena dia adalah seorang nabi, seorang rasul yang memuliakan dirinya, yang menghormati masyarakatnya dengan memakai pakaian yang sempurna menutup aurat. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ceritakan di sini, Allah mahu membersihkan Nabi Musa dari apa yang dituduhkan oleh Bani Israel. Maka pada satu hari Musa bersendirian, menanggalkan pakaiannya di atas satu batu, kemudian Nabi Musa mandi. Setelah selesai, beliau mahu mengambil pakaiannya, tetapi batu itu melarikan pakaiannya. Batu tempat Nabi Musa meletakkan baju, meletakkan pakaian, sama ada, boleh jadi karena tempat tersebut berada pada satu tempat yang mengiring sehingga batu tersebut jatuh dan membawa pakaian Nabi Musa. Perkara itu mungkin. Atau boleh jadi, sebagaimana yang dipahami oleh kebanyakan ulama, batu tersebut memang bergerak. Batu tersebut memang bergerak menjauh dari Nabi Musa. Maka dalam keadaan seperti itu, Nabi Musa sebagai seorang manusia, terjadi padanya sesuatu tanpa sengaja. Dia kejar baju itu. Dia kejar batu yang sama ada berjalan, jatuh ke arah bawah, atau seperti yang difahami oleh kebanyakan ulama, batu itu betul-betul bergerak laju. Maka Nabi Musa berusaha untuk mengambil pakaiannya, tetapi batu tersebut terus bergerak dengan laju. Maka Musa sambil membawa tongkatnya, mengejar batu tersebut sambil mengatakan, pakaianku wahai batu, pakaianku wahai batu. Sehinggalah beliau sampai terlihat di sekumpulan Bani Israel, dan mereka melihat beliau tanpa memakai pakaian yang proper. Melihat Nabi Musa dalam keadaan tidak menutupi sebahagian besar tubuh badannya, dan mereka melihat tidak satu pun ada penyakit, tidak ada satu pun perkara yang mahu disembunyikan oleh Nabi Musa. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai mengatakan, dan mereka melihat tubuhnya seperti seindah-indahnya manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dengan demikian Allah membersihkan Nabi Musa dari apa yang dituduhkan oleh mulut-mulut jahat, kaki-kaki buli dari kalangan Banu Israel. Dari kisah tersebut, kita tahu bahwa apa yang terjadi pada Nabi Musa terjadi tanpa Nabi Musa sengaja untuk melakukannya. Kita dah tahu, satu perkara yang dilakukan oleh seorang Nabi, satu perkara yang terjadi pada seorang Nabi, dilakukan tanpa sengaja. Kita semua tahu bahwa perbuatan yang dilakukan tanpa sengaja bukan perbuatan dosa.
maka kita tidak akan mengatakan bahwa Nabi Musa telah melakukan perbuatan dosa sebab ternampak aurat. Jadi berdosa jika perbuatan itu dilakukan dengan sedar, dengan sengaja. Tapi jika perbuatan tersebut terjadi tanpa sengaja, maka perbuatan itu tidak menjadi satu dosa. Bahkan, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak dalam hukum hakam perkara-perkara yang jika kita lakukan dengan sengaja, maka ia boleh membatalkan solat kita. Jika terjadi tanpa sengaja, maka ia adalah perkara yang dimaafkan. Terbukanya aurat masa tengah solat, ternampaknya aurat masa tengah solat, jika perbuatan itu dilakukan dengan sengaja, maka sudah tentu solatnya batal. Kerana di antara syarat sah solat adalah memelihara aurat kita agar tidak ternampak sepanjang kita tengah mendirikan solat. Adapun jika masa tengah solat, seorang atuk tengah solat, cucu dia tarik kainnya ataupun angkat kainnya sehingga ternampak apa yang tak patut ternampak, maka yang kita fahami adalah yang pertama, dia tidak berdosa sebab perbuatan itu terjadi tanpa sengaja. Yang kedua, solat dia tidak batal kerana perkara yang terjadi tidak sengaja jika dia segera tutup. Jika dia segera tutup bahagian yang ternampak aurat itu. Jika perbuatannya dilakukan tanpa sengaja, tapi dia biarkan perbuatannya terjadi tanpa sengaja. Cucu dia yang tarik kainnya, cucu dia yang angkat kainnya, atau angin yang tertiup yang menyebabkan auratnya ternampak. Itu tak sengaja, tak berdosa. Tapi jika dibiarkan dan rasa jadi selesa solat, sejuk, ada angin, ada udara yang mengalir, itu solat jadi batal sebab kita dah sengaja untuk membiarkan perkara itu. Maka yang terjadi pada Nabi Musa adalah satu perkara yang tidak sengaja tapi ada hikmah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu tunjukkan kepada Nabi Musa dan mahu perlihatkan kepada orang-orang yang telah lama membuli Nabi Musa dengan menyebarkan tuduhan palsu tentang kenapa Nabi Musa sentiasa memakai pakaian yang sempurna menutupi tubuh badannya. Kenapa Nabi Musa tidak berpakaian sebagaimana pakaian yang layak dan biasa dipakai oleh orang Mesir pada ketika itu, pakai kain yang macam seluar pendek sahaja dan tidak memakai kain yang menutupi badan bahagian atas. Kenapa tidak berpakaian seperti itu? Kenapa berpakaian macam orang asing? Kenapa berpakaian dengan sempurna menutupi sebahagian besar dari tubuh badannya? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kepada kita bahawa kes buli telah terjadi ke atas orang-orang yang mulia, kepada para nabi dan rasul, di mana dalam ayat ini ianya terjadi pada Nabi Musa alaihi salam. Dan sunatullah kepada setiap orang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu kebaikan padanya, sunatullah kepada para nabi dan rasul, mesti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan uji dengan ujian-ujian yang berat seperti ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sepanjang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat hidup di Mekah, sepanjang tempoh masa itulah mereka menghadapi ujian yang besar. Mereka mesti menghadapi kezaliman, penindasan yang dilakukan oleh orang-orang musyrik di Mekah. Dengan ucapan-ucapan yang buruk, dengan tuduhan-tuduhan yang melampau kepada Rasulullah SAW, kepada para sahabat, dengan perbuatan-perbuatan fizikal yang menyakiti tubuh badan mereka. Semua perkara itu telah dihadapi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, telah dihadapi oleh orang-orang yang beriman. Tapi sekarang keadaannya bertukar. Bagaimana pula jika perkara itu terjadi dan dilakukan oleh orang yang mengaku diri sebagai
orang Islam mengaku diri sebagai orang yang beriman. Sahabat Nabi SAW, Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an. Kita semua kenal sahabat Nabi SAW, sahabat yang mulia Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an. Seorang sahabat yang mulia, seorang sahabat yang pemberani, seorang sahabat yang sangat pemurah dalam bersedekah, dalam berderma. Tapi kita semua tahu, sebagian besar para sahabat Nabi SAW memiliki masa lalu, masa silam yang tak berapa bersih. Artinya sebagian besar para sahabat Nabi sebelum mereka masuk Islam, mereka adalah orang-orang musyrik. Sebagian besar dari para sahabat Nabi sebelum mereka masuk Islam, boleh jadi mereka adalah orang yang membenci Islam, orang yang memerangi Islam. Abu Dzar Al-Ghifari berasal dari Banu Ghifar. Dan Banu Ghifar, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada masa jahiliyah terkenal sebagai kabilah yang suka merompak. Jika ada orang-orang yang bermusafir melintasi kawasan yang berdekatan dengan perkampungan mereka, maka bersedialah untuk menghadapi keburukan dari kabilah Banu Ghifar ini. Allah Subhanahu wa taala Maha memberikan petunjuk kepada mereka. Orang yang pertama dari kabilah tersebut mengenal Islam dan masuk Islam adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Dia masuk Islam, datang ke Mekah, kemudian mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masuk Islam. Tapi tentunya perjalanan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik Abu Dzar sehingga di akhir kehidupannya menjadi seorang sahabat yang mulia, tentunya perjalanan yang sangat panjang. Sehingga pada masa dahulu pernah terjadi peristiwa yang menyebabkan Rasulullah SAW sangat marah dengan Abu Dzar. Rasulullah SAW mendengar dari Abu Dzar sendiri selepas dia menyesal atas perbuatan yang telah dia lakukan, bahwa dia pernah memaki seseorang, membuli seseorang dengan memburukkan ibunya. Dia ada masalah dengan seseorang, tak ada masalah dengan ibunya pun, tapi ketika memburukkan orang tersebut, yang disebutkan keburukannya adalah ibu orang tersebut. Mendengar peristiwa tersebut, Rasulullah SAW marah dengan mengatakan, "Ya Abu Dzar, a'ayyartahu bi ummi?" Wahai Abu Dzar, patutkah engkau burukkan seseorang dengan menyebutkan ibunya? Maknanya apa kena mengena antara kesalahan yang dilakukan oleh orang itu dengan mungkin kesilapan yang lain yang dilakukan oleh ibunya? Kenapa engkau memaki ibunya? Sedangkan engkau ada masalah dengan orang tersebut. Rasulullah SAW kemudian berkata kepada Abu Dzar Al-Ghifari, "Innaka mru'un fi kejahiliyah." Sesungguhnya engkau adalah seseorang yang pada dirimu ada perangai orang jahiliyah. Sesuatu yang perlu dibetulkan, sesuatu yang perlu diperbaiki. Orang jahiliyah tentunya tak beriman akan akhirat. Orang jahiliyah tentunya tak beriman akan hisab. Orang yang jahiliyah tentunya tidak beriman bahwa di akhirat nanti kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang engkau buat itu bagaikan perangai orang jahiliyah. Maka Abu Dzar Al-Ghifari terus mendapatkan didikan, tunjuk ajar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga sampai pada keadaan Abu Dzar Al-Ghifari akan memperlakukan pembantunya bagaikan memperlakukan dirinya sendiri. Jika dia memakai baju yang cantik, maka dia rasa bahwa dia perlu berikan kepada pembantunya baju yang sama macam dia. Jika dia makan makanan yang sedap, maka dia merasa mesti pembantu dia pun makan makanan yang sama seperti dia. Itu keadaan Abu Dzar. Dan tentunya perbuatan menyakiti para sahabat Nabi SAW tidak terhenti selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Orang-orang Yahudi ada di Madinah
dan orang-orang munafik pun ada di Madinah. Dan sebahagian dari sahabat Nabi SAW, mereka telah memiliki hubungan yang rapat dengan orang-orang Yahudi, sehingga banyak sifat-sifat orang Yahudi yang masih berkekalan ada pada mereka. Seperti contohnya pada peristiwa yang diceritakan oleh Abdullah bin Mas'ud ini. Imam Ahmad rahimahullah meriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, Rasulullah SAW berkata kepada para sahabat, La yuballighni ahadun an ahadin min ashabi syai'an, fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadr. Rasulullah bersabda yang bermaksud, janganlah sesiapa pun menyampaikan kepadaku sesuatu tentang sahabatku, kerana aku suka keluar kepada kalian dalam keadaan hati yang bersih. Rasulullah berpesan kepada para sahabat, apapun perkara buruk yang terjadi, tak payah dikongsikan kepada aku. Tak perlu diceritakan kepada aku. Kerana aku mahu ketika berjumpa dengan semua orang, berjumpa dalam keadaan hati bersih. Tidak ada tuduhan-tuduhan apapun yang ada di dalam hatiku terhadap sesiapapun. Tapi macam mana kita boleh hidup dalam masyarakat yang di dalamnya ada orang Yahudi, ada orang-orang munafik. Abdullah bin Mas'ud kemudian menceritakan suatu hari Rasulullah SAW menerima harta. Maksud Rasulullah SAW menerima harta adalah, maksud yang pertama adalah Rasulullah SAW mendapatkan kutipan zakat ataupun sedekah. Kutipan zakat ataupun sedekah. Maka Rasulullah SAW akan terus agihkan kepada orang-orang yang layak untuk mendapatkannya. Atau maksud menerima harta adalah Rasulullah SAW menerima harta dari hasil peperangan. Jika dalam peperangan orang-orang musyrik kalah dalam peperangan, maka apa yang mereka tinggalkan dalam peperangan tersebut adalah menjadi harta yang kemudian Rasulullah SAW akan agihkan. Tentu ketika Rasulullah SAW mengagihkan, ada pertimbangan-pertimbangan tertentu yang Rasulullah SAW gunakan untuk membagikan harta tersebut kepada orang-orang yang dinilai oleh Rasulullah SAW sebagai orang yang layak untuk mendapatkannya atau orang yang layak untuk mendapatkan lebih. Maka Rasulullah SAW membagikannya kepada para sahabat, membagikannya kepada umat Islam yang Rasulullah SAW tahu bahwa mereka adalah orang-orang yang layak untuk mendapatkannya. Abdullah bin Mas'ud kemudian menceritakan, aku melintasi dua orang lelaki, di mana salah seorang dari mereka tengah berkata kepada sahabatnya, kepada rakannya, dengan mengatakan, demi Allah, Muhammad tidak membahagikan harta ini kerana mengharapkan keredaan Allah atau akhirat. Artinya, dia menganggap bahwa Rasulullah SAW tidak membahagikan harta itu dengan adil. Bukan ikhlas kerana Allah, bukan kerana akhirat, tapi kerana ini sebab rumah dia mungkin dekat dengan rumah Nabi. Mereka sangkakan itu. Sebab mungkin orang ini adalah selalu duduk bersama dengan Nabi, maka mereka dapat lebih banyak. Padahal yang selalunya dapat lebih banyak adalah orang yang lebih besar perjuangannya. Artinya orang yang memang lebih besar perjuangannya selalunya orang yang rapat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau boleh jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengagihkan zakat kepada golongan-golongan tertentu yang berasal dari luar Madinah yang lebih banyak dari apa yang Rasulullah SAW berikan kepada orang yang berada di dalam Madinah dengan pertimbangan dan pandangan yang Rasulullah SAW tahu bahwa itu yang lebih utama, itu yang lebih baik. Tapi mereka ini menuduh Rasulullah SAW membahagikannya bukan kerana Allah, menuduh Rasulullah SAW membahagikannya bukan kerana mengharapkan kebaikan akhirat, tapi kerana perkara-perkara dunia.
Aku, kata Abdullah bin Mas'ud, mengatakan, aku menunggu sehingga mendengar sendiri kata-kata tersebut betul-betul diucapkan oleh mereka. Lalu aku pergi kepada Rasulullah SAW dan berkata, wahai Rasulullah, engkau telah bersabda, jangan sesiapa menyampaikan kepadaku tentang sesuatu pun tentang sahabatku. Abdullah bin Mas'ud ingat pesan Nabi yang pertama tadi, jangan ceritakan apapun kepada saya tentang apapun keburukan yang berlaku. Kenapa? Sebab jika diceritakan, kita manusia, jika dengar bahwa di masjid itu ada orang yang suka memburukkan nama kita, maka ketika kita datang ke masjid itu pun, maka kita mulai akan tengok-tengok siapa nih ya, siapa agaknya yang suka burukkan nama saya. Rasulullah tak suka dengan benda macam itu. Rasulullah tak suka ada orang menceritakan kepada Rasulullah SAW tentang sesuatu keburukan yang terjadi pada orang-orang Islam di sana. Yang sebenarnya apa yang dilakukan oleh Abdullah bin Mas'ud juga tak berapa tepat. Artinya Rasulullah SAW tak suka benda itu untuk diceritakan kepada Rasulullah, tapi Abdullah bin Mas'ud tetap menceritakannya. Abdullah bin Mas'ud kemudian mengatakan, tetapi aku telah melalui si fulan dan si fulan ya Rasulullah, dan mereka berkata begini dan begini. Sekarang dua perkara yang telah mengganggu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama adalah cerita dari Abdullah bin Mas'ud. Yang kedua adalah apa yang telah dilakukan oleh dua orang tadi. Maka wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi merah dan baginda merasa sangat terganggu sebab dia dah pesankan, jangan ceritakan apapun kepada saya tentang apapun yang terjadi antara kalian. Jika dengar sesuatu, terus berikan nasihat, terus berikan teguran. Tak perlu segala sesuatu nak dikongsikan, nak diceritakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Abdullah bin Mas'ud, Da'na minka, da'na minka, biarkan mereka. Maksudnya, tak payah cerita kepadaku tentang peristiwa tersebut. Dan Rasulullah SAW kemudian menyebutkan sesuatu yang mengkaitkan antara apa yang tengah terjadi itu dengan apa yang tadi terjadi pada Nabi Musa. Rasulullah bersabda, laqad uziya Musa bi aktsara min hadza fasabar. Biarlah mereka buat macam itu, engkau tak payah sibuk ceritakan perincian-perincian apa yang mereka katakan. Sesungguhnya Nabi Musa pernah disakiti oleh Banu Israel dengan kata-kata yang lebih buruk dari itu, namun beliau Nabi Musa alaihi salam tetap bersabar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bagian akhir dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kana 'indallahi wajiha." Wa kana, dan adalah Nabi Musa, indallah, di sisi Allah, wajiha, orang yang mulia. Apa maksud wajiha? Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya adalah beliau, yaitu Nabi Musa, adalah orang yang mempunyai kemuliaan dan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa kemuliaan Nabi Musa? Berasaskan kepada kisah tadi, berasaskan kepada ayat-ayat Al-Quran, berasaskan kepada kefahaman Al-Imam Ibnu Katsir. Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan dua contoh kebesaran Nabi Musa. Dua contoh kemuliaan Nabi Musa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir adalah yang pertama apa yang dikatakan oleh Al-Hasan Al-Basri, berkata, beliau adalah orang yang doanya sentiasa dimakbulkan oleh Allah. Atau seperti yang mana juga diriwayatkan dari sebahagian ulama salaf dengan mengatakan, beliau tidak pernah meminta sesuatu kepada Allah, melainkan Allah akan memberikannya. Apa sahaja yang Musa pinta kepada Allah, Allah mesti akan berikannya, kecuali satu. Ada satu yang Nabi Musa pinta kepada Allah, Allah tangguhkan. Yaitu ketika Nabi Musa meminta kepada Allah, Rabbi arini anzur ilaik. Wahai Tuhanku, perkenankanlah aku untuk melihatmu.
perkenankanlah aku untuk melihatmu. Ini satu-satunya permohonan Nabi Musa yang Allah tangguhkan, kerana tiada sesiapa pun yang Allah perkenankan untuk melihat Allah semasa hidup di dunia. Perkara itu adalah kurnia yang nanti Allah Subhanahu wa taala akan berikan di akhirat. Dan kemudian makna yang kedua dari kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi Musa adalah Allah Subhanahu wa taala lantik bagi Nabi Musa abangnya yaitu Harun sebagai seorang nabi yang membantu perjuangan Nabi Musa. Itu yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir dengan mengatakan, sebagian ulama mengatakan antara tanda kemuliaan Nabi Musa ialah beliau memohon kepada Allah untuk melantik saudaranya yaitu Harun untuk diutus bersamanya, lalu Allah Subhanahu wa taala mengabulkan permintaan tersebut. Permintaan Nabi Musa ini telah kita pelajari di dalam tafsir surah Thaha, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Thaha, doa Nabi Musa, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi. Dan jadikanlah bagiku seorang penolong, seorang pembantu dari kalangan ahli keluargaku, yaitu abangku yang bernama Harun. Maka Allah Subhanahu wa taala kabulkan apa yang Nabi Musa pohon tersebut dengan firman-Nya di dalam surah Maryam, wa wahabna lahu mir rahmatina akhahu Harun nabiyya. Dan kami kurniakan kepadanya dari rahmat kami saudaranya, abangnya yaitu Nabi Harun, yang juga dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang nabi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah akhir tafsir dari ayat yang ke-69 ini. Dari apa yang kita pelajari tadi, ada banyak pengajaran dan hikmah. Di antaranya adalah larangan untuk membuli orang lain, sama ada dengan perbuatan ataupun dengan menyebarkan berita-berita buruk tentang seseorang, ataupun dengan menyakiti seseorang dengan kata-kata yang kita ucapkan. Larangan untuk membuli orang lain, jaga lidah kita, hati kita daripada menyebar sangkaan yang buruk kepada orang lain. Pengajaran yang kedua, sifat malu adalah akhlak yang terpuji. Rasulullah SAW memuji Nabi Musa dengan mengatakan dia adalah seorang yang sangat pemalu. Malu adalah sebahagian dari iman dan perlu kita pelihara di dalam kehidupan. Rasa malu inilah yang menghalang kita untuk melakukan perbuatan dosa. Rasa malu inilah yang menghalang kita untuk melakukan perbuatan yang buruk. Rasa malu inilah yang membuat kita belajar agar kita tidak melakukan kesilapan. Rasa malu inilah yang membuat kita bersemangat untuk menuntut ilmu agar kita tidak hidup dalam kejahilan. Kemudian pengajaran yang ketiga, Rasulullah SAW mencontohi kesabaran Nabi Musa. Tentu kesabaran adalah sifat para nabi, tapi Rasulullah SAW yang juga banyak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah didik Rasulullah SAW dengan menceritakan kesabaran nabi-nabi terdahulu dalam mereka menghadapi kesusahan, dalam mereka menghadapi keburukan yang dilakukan oleh orang-orang yang ingkar dan orang-orang yang tidak beriman dari kaum mereka. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada kebaikan, semoga ada manfaat, dan semoga seperti yang kita doakan di permulaan tadi, Allah pelihara kita, Allah pelihara ahli keluarga kita, masyarakat kita dari sifat seperti yang ada pada Bani Israel, allazina adzau Musa, orang-orang yang telah melakukan perbuatan buli kepada Nabi Musa, sama ada dengan perbuatan ataupun dengan ucapan. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna jinaba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam ya Ustaz. جزاك الله خيرا.